Escucha qué bonito tema. Ven a mí, no me despertará. Amor, ven a mí, chiquita. Yo sí te amo. ¿Cómo dice? Que mis labios son ¿Dónde vi de vacío. el corazón? Estás aquí. ¿Cómo se llama? Se dice esta noche. Que mis manos son de ti. Aburrido. Caricia del alma, si no estás aquí. Se llama. Ven a mí. Ay, amor. Aburrido. Y dije el famoso sonrisa. Buenísimo, chilango. ¿Cómo me la piratea? Y se dice. Aburrido. Bueno, señores. ¿Cómo? Ven a mí. Se llama. Quieras reír. Y para que aprende la cuña. Cuando Y aunque traiga sangre, mal. es así. Ven a mí. Ven a mí. No me molestaré. Y llegó el famosísimo sonrisa. Sí, papá. O mejor dicho, Sigiriquipá. Ven que mis ojos son de ti. Que me va al cielo si no estás aquí. ¿Cómo se llama? Ven a mí. Ahí está el tema. Ven que mis pasos son de ti. ¿Cómo se va? Caminan sobre Medio sordo. y no estás Con aquí. mucho, pero mucho. Amiar. ¡Vámonos! Esas guitarritas con sentimiento. Hablan por sí solas. Dice. Ah, qué bonito tema. Escucha nomás. ¿Qué cosa? Donde quiera que estés, Donde quiera. Aquí te espero. estaré pensando en ti. El tema se va para YouTube. Página oficial. De Inmensidad Colombiana. Que estés, Para Fuerqui TV. Que ya está grabando. estaré.